Ok, zoo siab ntau. Ntev lub sij hawm lub caij nyoog los kuj tsis tau nrog nej tham tau ob peb hmo no lawm, tiam sis kuv yuav tham ob peb lo lus pub rau sawv daws mloog thiab muab lawv cov kwv tij Hmoob uas nyob rau tom Pov Fwm Yiaj lub conference coj los vib cais pub rau peb mloog me ntsis, cov kwv tij coj los tham pub rau peb mloog seb zoo li cas thiab. Hais txog ntawm uas kwv Yooj Xeeb cov uas xov xwm no mas kuv muab tham li no thiab uas tij laug Vam Ntxawg koj uas puas tas koj twb noog tij laug Nom Pov tag lawm, tab sis raws li kuv ua kwv kuv muab mloog na. Tseem Yooj Xeeb koj tuaj nyob ntawd mloog los kuv hais li ntawd rau koj na. Yog kwv yog tij tab sis koj hais tias koj yog ib tug hnav qhauj no mas kuv muab mloog zoo li koj hais tsis yog raws li kev cai hnav qhauj uas xov xwm lawm. Kuv yeej mloog koj thiab los mas, tab sis mas hais ncaj kwv tij na, yuav tsis zais siab yog koj hu rau kuv los wb mam li sib tham khom khaub cai, koj tsis hu los tsis ua cas kuv hais rau koj. Kev uas sib pauv tswv yim saum huab cua li yav tag los lawm ces tsis muaj kev chawj kev chim na, tag ces tag lawm xwb. Tab sis koj hais tias koj yog ib tug hnav qhauj no mas kuv xav thov kom koj ua kwv koj txhob hais cov lus no ntxiv lawm. Koj hais li ntawd ntxiv ces yuav ua rau tib neeg ntau caum phav tus no paub tau hais tias koj dag. Ces koj qhov conference ntawd nws yuav tuag mus thiab nws yuav plam mus thiab nws yuav ua rau kev txaj muag. Vim qhov cov lus uas tij laug Nom Pov hais tag los ntawd es hais tias Pob Tsuas nkawd foob tij laug Nom Pov no mas nws tsis yog news na, nws yog verbal thiab rumor xwb. Es koj muab coj los ua news hais no ces luag cov ntse ces luag tias tus no dag kiag lawm. Vim qhov yus tsis yog muab hauv newspaper los yog news TV coj los hais, yus mus hnov lus verbal thiab rumor xwb yus muab coj los hais no ces qhov ntawd ua rau yus poob tiaj na, ua rau luag tsis ntseeg yus lawm, ua rau yus lub conference ntawd yuav tuag zuj zus mus, luag yuav twm tau hais tias yus dag, yus muab xov xwm tsis yog lawm no na. Mas qhov no mas qhov twm koj hais tias yog lus verbal thiab rumor xwb mas koj txhob muab coj los ua xov xwm hais. Yog koj coj los ua xov xwm hais no ces qhov no yog qhov koj ntxub ntxaug tus neeg ntawd los yog them xaij lawm. Mas yus nco ntsoov yus ua txoj yus txoj hauj lwm, es yog tias yus txhaum qhov twg mas yus hais qhov ntawd. Yog yus tsis txhaum mas yus ua rawv nram yus txoj dej num xwb, nuj ces nuj xwb, tag ces tag xwb na, mas thiaj li yog. Yog koj ua kwv koj ho muab tij laug Nom Pov cov niag lus rumor los yog verbal Pob Tsuas nkawd tham rau koj ntawd, es coj los ua xov xwm qhauj rau saum huab cua rau neeg coob coob tus phav phav tus hnov no ces peb cov niag Hmoob no mas tib cov niag ruam ruam tsis paub mloog xov xwm os. Ces hnov koj hais li cas ces lus verbal ces qhuas qab qhuas tsau os. Tab sis yog nyob li peb cov no yog paub mloog no ces koj hais lo lus twg yuam kev ces peb twb paub kiag tias lo lus no tsis muaj verbal thiab rumor lawm. Yog koj hais xov xwm Amelikas lwm lub teb chaws, pawm muaj thiab TV muaj lawm ces peb tsis cav koj na. Tab sis hais yog xov xwm Hmoob no ces yuav tsum yog tawm newspaper thiab yuav tsum yog TV. Mas yog no mas peb thiaj hais tau, peb thiaj qhauj tau, peb thiaj ntseeg tau. Yog koj hais li no xwb ces rumor xwb ces qhov no qhov uas luag tib neeg yuav toob tib tau tias koj ruam dhau. Tej no yog lus rumor, lus sib cav sib ceg, lus huab lus cua tej no xwb, koj muab coj los ua xov xwm hais no ces yus yog ib tug neeg tsis tseem ceeb lawm na mog me kwv. Es kuv hais rau koj, yog koj xav kawm txog kev uas txawj kev ntse tej no mas koj tsum paub tiag tiag, yog tsis paub qhov twg noog koj tij laug na. Mas kuv tsis xav kom koj muab cov lus no hais tawm. Koj hais tawm ces lawv tsis ntxub tus tom no, lawv tsis paub. Tab sis yog cov neeg paub ces luag tias tus no ruam na, nws tsis muab hauv newspaper thiab TV los qhauj ces qhov no qhov xiam yus loj loj ces ua rau yus lub conference tuag zuj zus thiab neeg ntxub yus zuj zus. Qhov no mas kuv tham li no qhia rau koj xwb. Txij hnub no mus mas koj yuav tsum hais rawv nraim news, national news xwb mas koj thiaj yog ib tug muab news, ib tug xav los ua tus hnav qhauj. Hais tias koj muab qhauj yuam kev li no no ces qhov no qhov uas luag twm tau koj thiab luag paub tau tias koj yog ib tug uas tsis tseem ceeb, tsis muab news tsis yog no na. Es kuv tham me ntsis li no, hais txog ntawm kwv Yeej Xeeb na, koj nyob hauv no mloog los koj txhob chim rau kuv, koj twb yeej kheev hu nrog kuv tham, es kom sib tham khaub cai qhov no no na, es kom koj nkag siab. Txuas ntxiv mus, yuav tham rau koj no tij laug Vam Ntxawg, koj puas nyob hauv ko lawm? Hais txog ntawm tij laug Nom Pov qhov uas Pob Tsuas lawv tau hais ua hnub ua hmo tawm rau public ntawd hais thoob teb chaws qhov txhia qhov chaw. Kuv kuj tsis paub thiab los, tab sis mas zoo li as thiv tas los ntawd, hnub tawv xem los xyov hnub vev xem, kuv kuj tau mus ntsib kuv tus laus yawm uas yav tag los lawm, es kuv muaj kuv cov nyuag tsev uas mobile home muag los kuv ho kho tsheb muag los tej no qhov me ntsis. Kuv mus ntsib kuv tus laus yawm mas kuv noog nws, mas kuv kuj tsis yog noog txog tej laus nom pov khej no los yog qhov no. Kuv kuj poob siab los, kuv poob siab qhov hais tias, o, cas ntawm peb no muaj ib tug kwv tij Hmoob Vwj, nws mus kho tsheb, nws muab tsheb los hle tas, nws mus nyom hauv qab tsheb poob tais nws tuag. Kuv yog ib tug neeg kho tsheb, ib hnub no kuv tsis kho ntau, twb kho ib lub rau ob lub. Yog li no cas ib ntsis ne lam muaj happen teeb meem li cas ne, qhov no kuv tsis paub txoj cai ua li yuav zoo li cas, kuv thiaj mus ntsib tus laus yawm. Kuv nug tias ua li yog ne, yog thaum zoo li no accident no ne, lub lus fais lub insurance puas them li cas? Lawv muaj insurance tib si thiab, nws ho tseem muaj life insurance thiab no, ua li lawv puas them li cas rau li cas? Ces tus laus yawm kuj piav piav tas tib si rau kuv. Ces no kuv kuj noog txog me ntsis ntawm cov nyuag lus huab cua peb txawm tham no, ces hais txog qhov hais tias Npus Tooj yuav foob kuv no na. Ces kuv muab nrog nws tham tas ces nws hais tias hais txog ntawm qhov Npus Tooj mas, tsim no no Npus Tooj foob tsis tau kuv, vim qhov hais tias free conference na, free conference xwb ces cov lus no tsis muaj evidence, tsis muaj dab tsi li, nrog huab nrog cua nrog es xwb. Ces lawv tsis muaj uas bylaw, lawv tsis muaj uas constitution dab tsi, lawv tias tsis muaj khov kov maim khoo no los mas. Ces tas ces tas xwb, tsis muaj dab tsi hlo li, lawv thiaj tias free conference, lawv tsis muaj rule no na. Ces tas qhov no ces nws hais tias Npus Tooj foob tsis tau kuv li, yog tias Npus Tooj tseem foob tau kuv thiab, yog tias Npus Tooj foob qhov twg ces kuv ya nyob hoom ces Npus Tooj raug them cov pib nyob hoom thiab, cov nqe noj nqe haus, haus chaw puas tsav puas yam tag nrho tib si. Yog kuv swb ces kuv them Npus Tooj cov nqe ntawd, ho Npus Tooj swb ces Npus Tooj them kuv cov nqe ntawd. Ces nyob rau lub teb chaws twg los xij peem li, Npus Tooj foob es, yog tias tus laus yawm nws lam xav yuav nyiaj es nws foob es Npus Tooj mus ntiav es ntau ntau pua txhiab es nws foob kuv los yog ntau caum txhiab es tus laus yawm ntawd lam ua nraub ntawv tuaj pauj kuv ces kuv ya nyob hoom thaum twg ces khiav laij them tib si. Lawv laij mais xwb no, lawv laij mais hais tias lub nyooj ntawd ya pes tsawg caum phav mais. Mus qhov no rau Connecticut no pes tsawg caum phav mais ces lawv laij qhov ntawd them tib si. Mas yog li no mas laus yawm txoj cai mas lawv hais li ntawd no na. Ces tag qhov ntawd nws tsuas hais li ntawd xwb, nws tsis hais ntau dab tsi li. Qhov thib ob tuaj mus hais txog ntawm hais tias Thov Mim Kam Xyooj nkawd foob tej laus nom pov na, thiab Pob Tsuas lawv na. Tus laus yawm check hauv computer hais tias tsis muaj, nkawd dag xwb. Check nyob rau Sacramento, California no tsis muaj no na, lawv tsis foob, lawv tsis foob, dag xwb. Kev cai foob hauv khuaj lawv tsis muaj 90 hnub no na, tsis muaj 90 hnub li. Ib qho khuaj twg mas luag tsuas pub txog 30 hnub mus rau uas 45 hnub xwb. Ces luag yeej yuav tsum nov maim koj mus khuaj li lawm thiab mus ntswj li lawm xwb, luag tsis muaj 90 hnub li. Ib rooj plaub luag rub tsis tau mus 90 hnub es mam li mus hais plaub, luag tsis muaj no na. Tus laus yawm hais os, qhov no kuv tsuas hais raws tus laus yawm xwb. Qhov thib ib li ntawd na, qhov thib ob tuaj mus hais txog ntawm Thov Mim Kam Xyooj nkawd foob ntawd. Raws li nkawd hais tias nkawd ua lub koom haum Hmoob Legal Action Board. Kuv muab tham rau tus laus yawm mloog na. Tus laus yawm hais tias nkawd txhaum txoj cai. Tom ntej no yog hais tias qhov teeb meem no tshwm sim ces Thov Mim Kam Xyooj thiab Pob Tsuas nkawd raug kaw ib liab xyiav tshu 18 xyoo rau 15 xyoos. Nws hais li no na, vim qhov nyob teb chaws Amelikas no tsis muaj ib lub koom haum ua legal action. Legal action no yog kev sib ntaus sib tua. Yog li ntawd nkawd yuav tab ib lub koom haum coj los sib ntaus sib tua uas tsis nyiam ib tug tib neeg twg, koj mus tab ib lub koom haum los tua tus ntawd los ntaus tus neeg ntawd. Vim rau qhov hais tias nkawd muaj, yog tias nkawd ua lub koom haum ntawd lawm tiag, es muaj tax exemption, tax ID los yog tus 501(c)(3) los yog lub koom haum non-profit ntawd, thiab tseem muaj tus account bank ntawd. Ces yog tias tij laug Nom Pov foob nkawd ces raug million dollar. Qhov no na, vim qhov nyob teb chaws no tsis muaj ib lub koom haum twg uas yuav los tiv thaiv ib tug tib neeg twg. Nom Pov tsis yog ib tug neeg nplua nuj, Nom Pov tsis yog ib tug neeg uas ua nom ua tswv kav ib lub teb chaws twg, Nom Pov tsis tuav ib lub koom haum twg, Nom Pov tsis tuav ib lub teb chaws twg. Nom Pov yog ib tug neeg txom nyem ham xaub kees qhaj xwb. Yog li ntawd, foob mus rau yawg Khees no na, kom nco ntsoov os, nej nco ntsoov na, kuv los yawm hais kuv xwb os. Foob mus rau yawg Khees no na, nej puas paub yawg Khees? Tus Khees Dub uas thaum ub lawv ntaus nyob Los Angeles, cov tas npluaj ua yawg Khees Dub ntaus nyob Los Angeles. Thaum xub thaib kawg lawv foob lub koom haum tas npluaj nyob county Los Angeles, foob yog 1 billion tawm na. Kom nej nkag siab qhov ntawd. Nyob teb chaws Amelikas no lawv tshawb, tus lawv yuav tshawb tag nrho cov koom haum tsis muaj ib lub twg uas legal action uas coj los sib ntaus sib tua. Tus Doctor Luther King Junior, nws muaj ob lub koom haum coj los tiv thaiv yog leej human right. Thaum ub cov dawb tsis nyiam cov dub, tsis pub cov dub caij npav. Caij npav yuav tsum nyob nram pob tw xwb tsis nyob pem taub hau. Yog no Martin Luther King Junior ntawd thiaj tau ua ob lub koom haum coj los tiv thaiv cov dub, tsis pub kom cov dawb no ntaus tau cov dub thiab tua cov dub. Ob lub koom haum ntawd tiv thaiv puag thaum ntawd, Doctor Luther King Junior ntawd puag thaum nws tab ntawd los txog lub vij ceeb no thiaj muaj kev sib haum xeeb, Obama thiaj tau ua president. Yog li no, qhov no yog nws muab tham thiab nws muab twm cov phau ntawv uas lawv sau, Doctor King phau ntawv uas lawv sau tawm xyoo 2012 ntawd. Yog li no nws muab tham qhov no pub rau kuv mloog hais tias thaum xub thaib kawg yog lawv lub koom haum no take action li lawv hais, es lawv ntaus tij laug Nom Pov los yog lawv ua dab tsi rau tij laug Nom Pov, Nom Pov tus lawyer yuav xu txog million dollar, lub bank ntawd thiab lub koom haum ntawd yuav raug kaw yuav raug teeb meem. Mas yog no kuv tsuas tham li tus lawyer tham rau kuv xwb os. Es nej txhob ntseeg kuv thiab, nej mloog mus saib zoo cas. Nyob teb chaws no puas muaj ib lub koom haum legal action sport? Nws txhais rau kuv tias legal action, legal no mas yog lub koom haum ntawd yeej yog ib lub uas txhwj toob no na. Action no yog coj los tua tib neeg na, action no yog ntaus thiab tua tib neeg na, action kom muaj teeb meem. Legal action. Sport, sport no ib yam li ib pab team uas ncaws npas los ib pab uas tub rog. Sport no. Mas yog li no, qhov no kuv muab tham li no rau nej sawv daws mloog, ces poob mus rau lub koom haum uas tas npluaj nyob Los Angeles ntaus yawg King. Yog no nws muab tham qhov no, nws muab tham ib nqe zuj zus li no, leej kod mais no coj los rau tej mloog xwb, muab tham rau kuv, muab tham pub rau nej mloog. Nej tsis ntseeg nej mus tshawb fawb hauv lub teb chaws Amelikas no puas muaj ib lub koom haum legal action los yog los tiv thaiv ib pab neeg twg. Yog Nom Pov tuav ib lub teb chaws twg, Nom Pov tsis pab neeg twg es hais tsis tau li Syria los lwm lub teb chaws ces muaj cai ua koom haum mus tiv thaiv tau. Tab sis nyob teb chaws Amelikas no Republican thiab Democrat tsis muaj dab tsi hlo li. Qhov no kom nej nkag siab tias nej cov Hmoob tsis txawj ua plaub ua ntug, nej lam los sib foob li no ces ua yuam kev ces raug kaw 15 xyoo rau 18 xyoo no na. Es zoo siab ntau hnub no kuv los tham li me ntsis li nrog rau koj tij laug Vam Ntxawg, koj noog tij laug Nom Pov tab sis tij laug Nom Pov nws twb teb nws feem rau koj lawm tab sis mas noog txog ntawm koom haum ces kuv thiaj tham me ntsis koom haum pub rau koj mloog. Kev nyob teb chaws Amelikas no kom nej to taub tias kod mais yog muag li kuv hais ntawd xwb. Kuv tsis yog lawm khwv ej kuv lam hais os. Qhov no kuv nrog lawyer tham, lawyer mam qhia kuv xwb, kuv tsis paub txog tej lus no na. Es yog li no kuv tham li no xwb, ces kuv yuav tsis tau tham ntau dab tsi tshaj plaws, tab sis qhov no kuv yuav hais me ntsis rau peb tsoom mloog sawv daws na. Hnub no nej tsis tham ces kuv yuav tsis tham, tab sis hnub no nej sawv daws tham txog qhov legal action. Yog no qhov legal action hnub no mas kuv hais rau nej hais tias Lawv pab tod lam qw ua tsuj ua tsaug npab vwm tas hnub tas hmo, tab sis Pob Tsuas nkawd tsis foob os. Nkawd tsis foob li, lub koom haum nkawd yeej tsis tau xa ntaub xa ntawv li no na. Nkawd yuav tsum lub qhuaib a thiaus tos txog lub 9 hlis ntuj, seb tau nyiaj npaum li cas thiab cov neeg support npaum li cas. Yog tias khuam nkawd foob nkawd mam li submit mus rau hauv court, los yog tias nkawd tsis foob no ces nkawd deny xwb no na, nkawd tsis ua xwb no na. Kom nej nkag siab li ntawd. Tsis tas li ntawd, hais txog ntawm Pob Tsuas nkawd yuav foob, ces nkawd yuav tsis foob ua nkawd npe na, tsis ua Thov Mim Kaim Xyooj npe thiab Pob Tsuas npe, nkawd muab lub koom haum thiab tus tha na khas bank ntawd coj los foob los pov xwb. Ces qhov no ces kom nej nkag siab os. Yog nkawd foob es tsis yog nkawd npe es yog koom haum npe thiab tha na khas npe xwb ces 100 percent tias pab tod ces raug teeb meem tag nrho. Vim qhov lub koom haum nws muaj tus tax exemption, nws muaj tus 501(c)(3), cov no ces cov uas raug teeb meem yog koom mam nyob hauv federal thiab state koom haum na. Tab sis kuv tsis tau pom nkawd cov ntaub ntawv koom haum, tab sis nkawd niaj hnub tuaj tham ua hnub ua hmo, nkawd hais ntawd yog kuv tsuas hais raws nkawd qab xwb, qhov no mas yog li ntawd xwb na. Es ua tsaug thiab los Nom Pov, kuv lam muab tham no xwb seb sawv daws puas nkag siab os. Ua tsaug na, tso rov qab koj. Siab mas qhov tseem ceeb ces mam xyuas mus, tiam sis li kuv hais peb puav leej nyob Amelikas lub teb chaws, txawm tus kawm ntawv thiab tus tsis kawm ntawv los peb paub lawv cov koom mam yeej yuav luag ntau sib npaug ib yam li tsav tsheb na. Tus doctor los nws tsuas paub txoj cai tsav tsheb li ntawd. Ib tug tsis yog doctor, ces yuav muab hais ib tug poj laus los ib tug yawg laus nws xyaum tsav tsheb xwb, luag hais tias tsis paub ib tug ntawv los nws yeej paub txoj cai tsav tsheb ib yam li tus doctor thiab nws thiaj tsav tau tsheb khiav hauv kev loj tib yam, nws thiaj tau license tsav tsheb tib yam thiab mas. Hais yog tus paub koom mam thiab tsis paub ces tsuas yog lub npe xwb, ho paub ces yeej yuav luag sib npaug. Zoo siab ntau tsoom kwv tij sawv daws, tej lus no los yog ib co lus peb mam mam muab sib cog kawm txuas ntxiv mus seb qhov twg yog qhov zoo sawv daws mam khaws cia. Kwv Yeeb Xyooj tham tau tso rau koj.